Тирмәмдә Салават Юлаев шигыре. Тирмәм тора көмеш кеүек йылға ярында. Хуш еҫле сәскәләр үҫә тирә-яғында. Көтүҙәр йөрөй. Мин үҙем ятам тирмәмдә. Туғандарым, яҡындарым минең эргәмдә. Шул саҡ тирмәм ишеген асырға ҡуштым. Төн буйы тыңланым моңон һандуғас ҡоштоң. Нинди яҡшы, нинди татлы булды бөгөн төн. Керфек тә ҡаҡмай үткәрҙем ошо төндө мин. 20 быуат аҙағында ғына яңынан тергеҙелгән башҡорт йыйындарының иң тәүге тирмәләр урамы 1989 йылда Йомабай Иҫәнбаевтың тыуыуына 100 йыл тулу айҡанлы Хәйбулла районы Матрай ауылы эргәһендә үткәрелгән байрамда ҡоролдо. Артабан 1990 йылда Йылайыр районында Фатима яланында үткән Ишмулла Дилмөхәмәтов көндәрендә тирмәләр урамы барлыҡҡа килде. Быға тиклем тирмә онотолған һәм сәйәси тыйылған күренеш булғанғамы, уға яҡын барырға ла ҡыймай ҡарап тороу, сәйерһенеү, тартыныу, хатта ҡаршы төшөү һаман да бар ине әле. Артабан 1993 йылда Башҡортостан Мәғариф министрлығы ойошторған башҡорт теле һәм әҙәбиәте уҡытыусыларының Бөрйән районында үткәрелгән республика конференция ваҡытында шулай уҡ тирмәләр ҡоролдо, улар рухи байытыу һәм тормошсан файҙаланыу өлгөһө булды. Бынан һуң тирмә ғороу һәр һабантуйҙа, шәжәрә байрамдарында, Мәскәүҙә һәм башҡа өлкәләрҙә үткән милли байрамдарҙың иң беренсе талабына һәм даими атрибутына, өлөшөнә әүерелде. Тирмәне биҙәү сәнғәте тигән төшөнсә барлыҡҡа килде, һәм ул йылдан-йыл камиллаша, сөнки тирмәнең ҡулланыш даирәһе лә киңәйә. Хәҙер аҡ тирмәләрҙән тармаҡланған ҡунаҡ тирмәһе, йәштәр тирмәһе, өлкәндәр тирмәһе, килен тирмәһе, балалар тирмәһе һәм башҡа төрҙәр тәҡдим ителә. Представление юрт уже давно, само очень большое представление, очень серьезное представление. И уделять ему нужно больше времени, значительно больше. То есть, мне кажется, до полудня должны заниматься только юртами, потому что юрт много, и каждая юрта с такой любовью, с такими материальными затратами, с такими открытиями сделаны. Бүгенге көндә ошай һөнәрле кеше йәшәй аламы үҙенең эше менән? Яшәй ала, конечно, асҡа үлмәй, эшләргә кәрәк. Кешенән һәйбәтрәк йәшәй. Эшенән һәйбәтрәк? Кешенән һәйбәтрәк йәшәй. Бына мин проблема янғандай, аҡса турында. Вообще, эшләйсең, затасы ҡалысы күп, клиенттар күп. Һеҙ үҙегеҙ был теманы ҡайҙан табаһығыҙ? Мин үҙем уйлайым, күпселек. Бер үҙем эшләйем. Нисә йылдан бери шөғөлләнәһеҙ был эш менән? Мына мин байтаҡ инде хәҙер туғандан башлатсаң инде 5-6 йәштәр мин гармонда эшләймен. Гармонда 5 йәштә белә башладым. Хәҙер гармонда эшләймен, гармонда имә, ҡобыз, ҡорай. Бүген проблема янғандай, аҡса мәсьәләсе. Фирдәүс абый, бына сафта һөнәрле үлмәй тигән, һөнәрһеҙ кем үлмәй? Бай буласың, һөнәрле кешеләрне. Үҙегеҙҙең райондың тирмәһенә биҙәк булып килгәнһегеҙ. Бизәк булып хәҙер 15 йыл килдем мин. Жыл сайын бер генә тапҡыр түгел әле ул. Жылға 3-4 тапҡыр киләбеҙ. 15 йыл хәҙер менә бында. Әле Уфада булдык, Игорь гармонда булдым, лауреат алдым. Халык нема заказ әйтә ул? Халык бөтөн нәмә дә ала. Исчезло лишнее напряжение эмоциональное. Вот это исчезло. Но зато стали на место мозги. Все стали думать, что же интересного. И там не столько... Конечно, есть желание удивить, это естественно. Потому что каждый поработал, и каждый нашел в своем регионе какую-то такую вещь, которой в другой нет.
Вы помните, как белоречане про этот забор без гвоздей нам рассказывали? Они всем рассказывают, потому что они сделали это открытие. Неме деп атала бұл станогы неме деп атала? Орын деген. Стан деп айтады. Стан деп айталар бұны. Орын тимейлер. Орын тимейлер стан. Бұл өдеге эшләгәнме әллә борыннан калганмы? Бұл өзіміз эшләтәбез мындай нәмәләрне хәзер. Электән ук бар мындай нәмә. Шуктарлыны да беләм, асалап та беләм. Өдеге белән таныштырыгыз, кемсез? Turmuşumda eşlemegen eşim kalmadı. Neden neyim kalmadı. Pişeninde yaptım, şu gündüründe otladım, neyinde stolovayı pişirsen de şu gündüründe otla pişirledim. Neftikamski Berezovka'da yürüyüz bunun bilen, Şabata bilen, ney bilen. Üçüncü eli Berezovka'da. Divayevka, Şabata böyle gittim. Şatlandı mı Divayev? Ha? Şatlandı mı Şabata? Şatlandı. Onu ben tanımadım. Tanımay verdim. Süvenir indi. Suvenir etip. Былтыр Rakimovka verdim. Berezovka'da, Sabandoyu'nda bölek etip. Bu yıl tağı Rakimovka Ufağa 12'sinde geldik. Konakka suvenir etip, gittim, sattım şabatalarını. Alalar mı kişiler? Alalar. Tağı suradılar bitti şabatağında. Sabahtan işlevisiz var indi evet. Özüm derslep bilem, babay derslep bilem. Kimil yana bay, bu sabahtanın işine kasan öğrengeniniz birinci taptır. 12'de. 12 yaştan. 12 yaşta. Ol vakitte şabata kaybat kiyerge yok, hazırki vakit kübük. Şabata işlemey bolmay. Men özüm de şondan mene şoşu şabatanı kişiden alıp görüp öğrendim. Bala sağalarınız var mı? Var. Bir malayım var, bir kızım var, unuçkalarım var. Bayramlarga еш katnaşağız mı? Katnaşabız şakırsalar. Okşay mı bana bugün? Salavat yerinde bulganınız var mı? Yok iyi. Ayrıla mı başka bayramlardan yok mu? Var verende eybet. Eybet işleyler. Rahmet. Başka filmlerde yürüp karamanınız mı? Yok. Ben bunda soğuk görsetem dedi. Görseteler kasuraylar. Nime tip paraylar sizden? Görsettiler nişik soğarga. Yeterge şuna. Şolay yürüyüz indi, nişleybiz. Varabız. Çakırsalar, Allah'a şükür. Yurtuguzda da evirler köptür mü gayet? Ulu. Var, yurtta da var, özümüzün şuktarlılarım da var. Neylerim de var, varsa da. Gölmegim de var, şuvam da var, neyim de var. Var. Nime yana bay sabahta simbol bula mı? Yarlılıkta unutmau mı? Kirense yarlılıkta sakırığı maktub simüleyen. Meğenehe var mı? Aytelme, niye bolmaz ka? Hazır ve niye suraylar? Konsertçilerge suraylar. Biz Koreyga ne kadar verdik ha? Şabatanı. Berezovka, Neftikamski'ge mınday belege şabatanı niye verdik? Sadiklerge işlettiler bizden. Moskva'da benim kızım okuyor. Unuçkam okuyor. Ona suvenirge verdim. Özümün tege belege unuçkam var. Unuçkamın unuçkası kızı var. Şuna mındayını Marişa gülmek alacakmış. Özüne de tıktım. Uşakka da tıkıp verdim suvenirge, sadikge. Şabata da verdik. Bay Mariel'ge barganınız yok mu kuret? Yok. Kiyimlerinizde. Yok. Sabatalarınızda kiyip. Yok. Barır inegin mi? Varabız. Şakırsalar. Şakırsalar varır. Etseler. Yarar. Rahmet edin икән халкыбызга йөреп ятыгыз. Хотелось бы, чтобы приезжали не только для участия в самом празднике, для организации самого праздника, а вот у нас же существуют всевозможные туристические фирмы. Подсуетиться бы этим туристическим фирмам и на дни Салавата Юлаева просто привозить людей, для которых это было такое открытие, такое откровение. Это бы способствовало и развитию, тут бы сразу ремесленные мотивы сразу в юртах возросли, потому что сразу бы возникла купля-продажа. Bizga qonaqlar kela. Qonaqlar bilan birga shodlik qilamiz kela. Assalomu alaykum. Qadrli qonaqlar, tug'andar. Hizvi salamlaydiganlar. Yerga usta, biyuga shab,
бәле бик уңгандар. Кунаксыл сакмагышка, Салаваттың көрәштәше, Батыр Ханзәфәр yerine, Ямди әй буйдарынан, Данлы Дуан yerine күп сәламдар килтердек. Батырларын күрергә, матурларын белергә, шатланышып килдек без. Әле яңарак кына 1 июньдә Өфедә безнең әйле кабиләһенең йыны булды. Анда бөтен Төньяк-Көнчыгыш районнарының 5 районнан, региондан, шулай ук Чиләбе, Свердловск өлкәләреннән, Туймазы, Иглин, Нуриман районнан да әйле кабиләһе башкортлары килде. Әйле кабиләһе башкортлары улар 11 ырудан тора, һәм улар Башкортстанда төп кабиләләрнең бере дип исәпләйм мин. Әйле кабиләһенең кайһылары уларның Алтайдан чыккан, Дуан районында яшәүче Харт ырулы башкортлар, улар Урта Азиянан килгән. Менә монда күренеп үсә Сәйит Куйдин дигән мулла 13нче буат адактарында үзенең мөритләре менән әй буена ислам динен таратырга килә. Йөзләгән мөрит менән улар шунда төпләнеп кала, башкорт кызларына өйләнә, үзләренә йөр һорап, мырдалар ыруларына мөрәҗәгать итәләр. Һәм улар менә хәзерге Кыйгы, Салават һәм Дуан районнары сектәрендә уларга йөр бүлеп бирәләр. Улар бүген 11 авылда яшәй. Башкортлардан тәүге галим диалектолог Таһир Баешев. Шулай ук безнең әйле ырыуынан чыккан беләһегездә Салават Юлаев, аны әйтеп тә торагы юк. Иң борынгы әйле башкорты ул Кылгали булган. 13нче буатта яшәүче башкорт шагыйре Кissa Юсуф дигән поэма язган. Таҗетдин Ялсыгыл да безнең әйле кабиләһе башкорты. Халык шагыйрьләре Рәми Гарипов, Тимир Юсупов безнең яктан әй буеннан. Бүген кемнәр килделәр? Харт ырыуынан килделәр. Инде матур кызлар алып килгән безгә. Эш шәһәрләр, табигать шартлары насарлыгына карап тормай, улар эш белән мәшгульләр, эш белән яшәйләр. Шулар арасында уен көлкеле бара бит инде. У каждого праздника должен быть свой почерк. Каждый праздник, он как-то называется. У него в самом названии существует программа в празднике. Разрабатывая программу, праздник должен четко быть индивидуальным. Тот, кто разрабатывает праздник, он должен подумать о том, что кроме юрт у башкир существовали еще и другие виды жилищ. Такие масштабные, большие мероприятия с юртами, они ведь очень дорогостоящие для районов. Это все идет из бюджета района. Мне советовало очень сильно злоупотреблять организаторам вот такой масштабностью, организаторам других мероприятий. Это не касается Салават-Йена, потому что это праздник Салават-Йена, в общем-то национальный. И нельзя его тиражировать, и нельзя его разменивать. Bir uzaman top kaldırgaydı. Yıklık topla. Bir huknu hay baskakları kuluna lekmehin deyip küsetip gitgeydi. Anlağız. Barça halakiler, barruk, aruk ve kabileler, tınlanızlar ve anlanızlar. Ben Мәскәүдәге büyük князь ve батша Иван IV Васильевич Әгъзам хәзрәтләре sizlere әйтүк эшкәртәмен. Ben sizlere вәгъдә итәм. Din ve гадәтләрегезне саклаячакым, hiç de кагылмаячакын белдерәм. Bu da мәгълүм булсын. İyi ve sularımız hem baylıklarımız sizlerin karamakında bulurlar. Ben
benim başına kilingizler. Benim sevkli halkım olursunlar. Ben sizlere irek vəqdəydim. Yalan ve ormanlardaki keyif ve yerlikler gibi öz ihtiyarınız ile yaşayınızlar. Kazan ve Nugay hanları için verilmekli yasaklarınızı bana yartısı miktarındagına tapşırırsınızlar. Bu mektubumu her kaysınız okup başkalarına bildirinizler. Hürmetli Atayasay, balaların, tuğanların yığılı bitti. İman toyu meclisin başlarga ruhsat mı? Sakırılgan kulakla bütünek yayınalı bitken, mulla kilgen, bu iman toyda başlayık. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulü Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Kadirli kardeşler, Mevlid-i bilen hani yazağaydın iman toyu hürmetine nikahlarını yanırtıp Bismillahirrahmanirrahim. Ulan, dönüyorluktan ünde izgi işler işlenin. İyet başkansan barmak izgi işlerden işlendiğin datayı. Ulan daha gösterdik, yurtlar aldık, ağaçlar ısıttık. Sonra ulanlarıma tağı bir silahım var idi, etip biteyim beni. Oğlum. Ulanlarım da herin hemen koşay, onu güzelip, nakatli bulup, o şimdi iman toyu ötkerip, say yaşarı yasın tübüdayım. Doğan ile birge ilgilikli kişiler bulup, ulanların, dostların unutmaysa, bu şecerlerin biri beşeğinden edip. Evet, büyük bir rahmet olun. Rahmet. Qaynam, qaynım, şul kadar matur davr o'tkardingiz. 70 yıl birge umr etib, buna mı degan izgilikli uldar o'stirdingiz. Yeğender hüyü baxtine erişdingiz. Biz sizge ısın ko'ngildan kelasekde uzun umr, Xudoy bergan umringizni baxtli, tavfiqli etib o'tkaruvingizni tilaymiz. Baxtli bo'ling'iz. Rahmet. Amin. Senin baxtli balalardan indi ol. Balalar bizden kilesagibid, ırığımızın devamı. Rahmet sizge. Sizden örnek alıp ömür boyuna ışıla yaşarga yalhan. Rahmet sizge. Amin. Hayırlı işler, hürmetli dostlar. Iri havda kut, dünya maturlığı, ilder dostluğu. Işık iri havdan avız itigize, tenke halıgız.
Атарыбыз үткән ергә, ошо изге хылды ебәбез рәхим итегез. Етеп төште, етеп килен. Тура төште, тура килен. Төбәп төштең, төпле килен. Уңдан төштең, уңган килен. Инде матур килен сәк булма улай оялсам. Әсәңдәгин калынса, кайнәңдәгин муянса. Әсәңдәгин калынса, кайнәңдәгин муянса. Төкле яктарыгыз менән балакайдар. Ağzına bal da may kilinkeyim. Balday tatlı bul. Mayda yumuşak bul. Bәхетле yaşagır balalar. Күйіргәзі халқынан қайнар сәлем әйтергә рөхсәт итегез. Батырлар тияге, Күйіргәзі иренең уңдырышлы тупрагында үскән икмәктән авыз итегез. Представьте себе, вы туристы, предположим, приехали из Германии, да? Там вся из себя там. Естественно, если я в Германию поеду, я прежде всего захочу попасть именно в этнографический праздник. Конечно. А представьте себе, вы попадаете в такую экзотику. Вот мы говорим юрты войлочные, юрта войлочная. А что такое войлочная юрта? Это юрта настоящая, предназначенная для проживания. В ней и тепло, если надо, прохладно. Для туристов само то. Эй, халыктар, тарих безгә, ваттардан сын йыр һузган, рус һәм башкорт дуслыгына 450 ел узган. Кабиләләр араһында ханы менән dur булган, дуст дошмандар араһында даны менән бер булган. Эскәнлеге ни булганда кабиләһе кем булган? Кабиләһе мең булган, эскәнлеге дин булган, эскәнлеге дин булганда кабиләһе мең булган. Кардәшләрем, тамгаңный, агасыңный, кушыңный. Кош калырга тамгабыз, кайын булыр агасыбыз, кыймыз аяк булнасы, карсыга ул кошыбыз. Илен-ерен курсалаусы ораныбыз. Балас, олас, олас.
Безнең башкорт туган башкорт илен ерен җыйган башкорт. Кыйын батыр акыллы, бәнзәфәрле дан башкорт. Bir yaşayır devleten de asılı köy yerinde. Bir yaşayır devleten de asılı köy yerinde. Körlemiyle halıkları tonu yaşayır birge. Körlemiyle halıkları tonu yaşayır birge. Борынгы ибердәр менән бергә замансаларҙы ҡуйыу ҙур фантазия һәм шартлылыҡ талап итә. Тирмә йыйыштырыусы хыялды ысынбарлыҡ менән бәйләй. Һәр төбәктең үҙ тормошон сағылдырған донъя ярсығы барлыҡҡа килә. Тирмәләр эсенә үтһәң, күк көмбәҙен хәтерләткән сферик рәүеше үҙенә арбай. Көмбәҙ эсендә һауа ла саф. Ҡуйылған әйберҙәрҙең дә барыһы ла ҡул һуҙымында ғына яҡын һәм күҙ уңында булыуы ниндәйҙер эске тынысланыу, комфорт тойғоһо барлыҡҡа килтерә. Яңыл тирмәсенә рәхим итегеҙ. Күбәлек ташкән икмәктән ауыл илегеҙ. Йәшәй На мой взгляд, юрта вещь достаточно непростая. С одной стороны, это как бы обращение к нашей истории, к нашей исторической памяти. А с другой стороны, это отношение должно быть очень бережным, потому что юрты могут просто выродиться в обычный ширпотребовский такой антураж. Вот этого бы не хотелось. И другая опасность, что юрта может превратиться в погоне за, скажем, достоверностью. Очень часто бывает, что в юрты сгребают все чуть ли не из этнографических музеев местных. И от этого юрта тоже превращается, вдруг приобретает какую-то архаику, которая очень часто идет вразрез с современными, сегодняшними юртами. Хотите, не хотите, сегодняшняя современная юрта – это все-таки творческое переосмысление, это память о тех юртах. Это не те юрты, которые существовали в быту и которые служили, скажем, летним жилищем для башкир. Кстати, только летним жилищем, но никак не зимним. Тәүге 2 Салауат йыйынында гран-при бүләге яулаған тирмәләр Баймак һәм Әбйәлил яғынан ине. Баймактарса һәм Әбйәлилдәрсә үҙенсәлекле колорит йәм өҫтөнә йәм генә. Балтастағы йыйында төньяҡ көнсығыш төбәк тирмәләре алға сыҡһа, Саҡмағышта Еңеү ҡото, Бүздәк, Белорет, Миәкә, Борай тирмәселәрен үҙ итте. Бала хатам, кем ала?
Biz alabız. Biz alabız onu. O bizden bala. Бәхете менән һатам. Кем ала? Алабыз, бер күлдәклек бирәбез. Күлдәк янына харык та бирәм. Subhanallah. Ата сәхнә иш булһын. Алла бирһә. Әйткән теләкләрегез кабул булһын. Балакайдарым, бына был көсөк күлдәге әйдәгез кидереп алайык әле. Һезнең дә тәнәйдәрегез бына ошо көсөктәр кебек бик күп. Шулай булһын. Амин, шулай. На земле башкирской мы вас величаем, долгих лет гойницам навеки пожелаем. Башкортстаныбыз халкы мәңгегә бергә. Хөрмәтле кунаклар, рәхим итегез тирмәгә. Әйдәгез, кунаклар. Ana şuna kontlara bir gitler. Ana şuna. Һеҙҙе байрам менән ҡотлайбыҙ. Салауат йыйынында тирмәселәр ижади эшләй. Тирмәне нисек ҡороу яҡшыраҡ, еңелерәк һәм ҡыҙыҡлыраҡ булыр. Һәр кем үҙенсә яңылыҡ кертергә тырыша. Жюриҙе һәм тамашасыларҙы аптыратыу теләге ҡайсаҡ саманы аша. Боронғо әйберҙәр менән йәнәшә үтә заманса яһалма экспозициялар. Элекке йолаларҙы ашатлап, туҙға яҙмаған яңы йолалар да уйлап сығарыусылар бар. Шундай мәғәнәһеҙ күренештәрҙең береһе ҡунаҡтарҙы аҡ кейеҙгә баҫтырыу. Түргә генә түшәлгән, сабый баланы, йәш кейәү кәләште йылытҡан аҡ кейеҙҙе аяҡ аҫтына ташлау, уны тапатыу халыҡ йолаһы түгел. Бәхеткә ҡаршы, бындай яһалмалыҡты ваҡытында аңлап, тарихи һәм этнографик дөрөҫлөктө алға ҡуйыусылар бар. Разалия ханым, бүгінгі байрам тураһында, фирмәләр бәйгеһе хаҡында ниндәй фекерҙәрегеҙ бар һеҙҙең? Бүгінгі бәйрәм уш китмәле. Шундай зур әзерлек. Алдан булды мен шу территорияда эшләгәч, йәшәгәч, көтөп алған бәйрәм һәм инде шушы халыҡлар дуҫлығының шағылышын күрәм. Һәм шундай көне дә табиғәттә безне ничектер үзенә илһамландырып, шаҡырып, бөтөн кешене үзенә жыйҙы һәм туплады. Шундай бәйрәм күңелле тирмәләр матур итеп эшләнгән. Бигрәк тә менә Билак атайның тирмәсе ошады безгә. Шуны менә ҡура уйнап торған ағай өлкән йәштә шушы һәр берсе ҡунаҡшыл, ашыҡ йөз белән ҡаршы алалар. Һәм инде үҙҙәренең тарихы, райондар турында күп мәғлүмәт белдек. Мин үзем Таньяш дигән ауылдан. Безнең инде Салауат юлы үткән дип легенда бар. Салауат шушы җирләрдән үткән һәм агач утыртып ҡалдырған дип, аны беседка белән уратып алганнар һәм инде безнең фольклор группасы да шуны быйыл күрсәтеп икенче урын алды районда. Шушы риваятларга нигезләп легендаларга бик матур җир, горурланабыз. Бүгенге бәйрәм бик эштәлекле, бик матур. Әйбәт итеп эшләнгән, тамаша бик эштәлекле һәм инде әйтерсең без тарихта эчендә йөрдек. Шундай безнең укучыларыбыз катнаша, бийләр, ат ташабалар барсы әзерлек. Шуны шундай Салауаттың тарихы һеҙҙең ошо бүгенге көндәге Саҡмағош халҡына, ошо яҡ халҡына нимә бирә? Тарихны белү, үткәнебезне белү безгә ныҡ кирәк. Һәм инде безнең шушы Салауатның, батырының эзләре, шуның героик тормошын үткәнебезгә күз аллау, киләсәгебезне ҡәҙерен белергә чаҡыра һәм инде шушы матур тормошның ҡәҙерен белеп, бергә тату йәшәргә кирәк киләсәктә дә. Мин 5 йыл журналистика эшләдем.
Петр, Суаш батыры, Ухап, Танзафар, Боранбай, рахмат егіттер. Жеңі өсін рахмат. Афарин егіттер. Афарин. Егеректі қанғалатып кетті бұл еңеу. Шының өсін икірәті қадырын білей. Құрбандар көп болды, Салауат. Заманлар өткес. Біздің тұқымдаштар бұнда келіп, ошы ердерді изге етіп, зиярат қылырдар. Біздің қондар сақырып келтірір оларды. Зиярат қылырдар? Бәлки ұлытырдар? Бәлки тәуге амғырдан барғылай олыр, барғыла ұлытылыр, Салауат? Yok Hanzafar. Onday qanдар yo'la turgandan tugel. Егіттер, бүгінгі яуда ятып қалған достарымыз үшін. Боранбай қостым, орайда бірді хыздыр әлі. Қарақыдалы, табиғаты нінде мату, ормандары, ялан қырдары, ауағы, көге нендей зәңге. Мұндай табиғат қосағында қоғы шырға түгел, ұнға көтірге, балалар өттірірге енеләбей. Сыңлап та Салауат. Шындай матур ердер. Егіттер, менің келесек оңға васиятнын әйтіп қалдырағым келе. Ошы бүгінгі изге хуғыш өткен башқұрт ерінде ұрысы, башқұрты, татары, суашы бір туғандай дұт болып ешәнді. Алтай-алатайларын, тарихтарын ұнытмағында. Hem өздерінің дұтлықтарын испатлап, жыл хайын қор ехіндарын егіттер. Ашыл қырды Салауат ейіні тыйватағындар егіттер! Дүрін! Фатихамды берем егіттер! Салауат йыйынының бір өлешенә әйләнгән тирмәләр бәйгеһе яңа асыштар, бидәктәр тулкынында шаулап үтеп китте. Салауат күпере үк якты хыялдардан киләһе бәйгеләргә күпер һалынды. Салауат йыйыны күрке булган тирмәләр бәйгеһендә төрле милләт кешеләре ихлас катнаша. Уларның иҗады халыктар дуслыгына таянып яшәгән, үткәндәргә игътибарлы һәм ихтирамлы бүгенге Башкортстан халкын күз алдына бастыра.